Okay, anthu amene wawa nali limodzi mpasi ya matuwazi vuto ndilona kuti mapassport amene akukhonzedwa panopa ngakhala anyuwani tikabwera pano pa bed bridge sakupanga scanning ingakhala kuti ali anyuwani anthu awo awabwezawo. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Guys, madzulo video imaenda ikhuzana ndi anthu amene anabwezedwa pa bed bridge ku South Africa, and ndilona video imene jayo ashazali khudza kwambiri. Why munthu wagubira kusakasaka passport yako kuti unyamuke uzipita ku maiko akunja ukaona kusintha upite ku South Africa upite ku Botswana upite kuli kosomera ungapiteko ukafika pa border ukuza kuona kuti passport yako sikupanga scan, passport yako ndi fake ya fake really. Ine nakhudzika kwambiri and I tried to reach out to those people. Naesera kuti anthu aja tilemekezana nawo, then mina tiwathandize munjira ina imene tingawathandizire. Unfortunately tinakanika ndithu kuapeza anthu aja koma tinapeza ko wina I think kangatakande transporter amene anali mchani amene anali mugali muja mubasi imodzi the naise kuti ase ndifuna one of those guys mamodzi ndiyankhule naye mamodzi ndiyankhule naye mfusi mafuso awiri atatu komanso tione tingithandiza bwanji ndebe ana munthu uja anena kuti panopa sizingatheke kuti anthu muyankhule nawo. I don't know, sanali pafupi sanali chanchani muli mosemo koma sizinakatheka. Then namfusa, really, I mean, tell me what's happening, like what's going on, tell me. They kuluja amanduza kuti amwene zinthu zikuvuta kwambiri mapassport kufika apapa basi kumatibweza amana kuti mabweza amana kuti mapassport sakurani sakutheka sakupanga skani nda fake chanchani. Then namuza kuona kuti okay, it's fine kumano tell me exactly like passport munatenga kuti like munakatenga ku immigration munakatenga kuti mzamu ndeyo janzira komano madzi wet pali madulo ena akumatani amatha kumata kumajudula passport acha ndi zimene zozo singapangidwe scan. Ndi namuza okay, tell me more. Munthu sindiudziwa bwinobwino ndinangomvaso ineso komano aliponso amene akumatani akupajudula. Ndi actually anthu amene mukufuna mapassport kusentha mapassport kutana just make sure kuti usani immigration exactly immigration katengeni passport yanu. Kwa anthu amene passport yodi munatenga ku immigration mumatengadi ku immigration ndikupoziti mwayenda ukafika koko ndikupoziti akubwezani kuti passport sikuskana. Anthu amene wawa ineyo I prefer konozoti anthu amene wawa akuyenera kusuma isumira immigration chako kupeza maloya maloya othandizawa mabungwe immigration aisumire ndalama zimene munapereka apo pafunika kuonjeza ndalama abweze ndalama compensation ikufunika kwambiri ma transport ndalama zopangira passport ndi zinaso pati ma damages kusuma kuti immigration yalipira anthu amene wawo because this is not on actually ndankhola mapoints awiri amene wet mapoints awiri amene. One, make sure kuti passport mukutenga kumalo oyenera usango panga wina kadi muna madoba ena ndikupangira then kenako mzaluza nazo. One point yambira imene. Point number 2, ma passport ngati munatenga bwinobwino kuti ku immigration bwinobwino ndondomeko yonse nde yukana kupanga scan, please sue these people. Funika kuwasumira and abweze ndalama. And this issue
isathelebo mpa. This issue yofunika chilungamo chioneke basi. Chilungamo chioneke pankhani imene chifukwa guys kunyamuka pano ukafika uko chanchande. Anyway guys, nkhani video imene nayo ndi imene iyi muionera mungu ionera ndo patsene imene ya anthu amene abwezera pa border kuti ma passport awo makuti. Guys, thank you so much. Like, subscribe, share, and comment in comment section. Maganzwano kuti nduwotani mano zachitikazo. Guys, bye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anthu amene mukuwaona awa ndithu nali nawo limodzi basi ya matuwazi wali nali awa wow okay. Anthu amene wawa nali limodzi basi ya matuwazi. Vuto ndilona kuti mapassport amene akukhonzedwa panopa ngakhala anyuwani tikabwera pano pa bed bridge sakupanga scanning ingakhala kuti ali anyuwani. Anthu awo awabweza ndithu awo akuti abwerere ku Malawi kamba kunena passport awo sakupanga scanning. Ndiye tipemphe kunena kuti aboma chonde tiganizireni mapassport amene mukhozawa akuoneka kuti sakumalowa mu system chithaso kunena kuti ndi afake chifukwa ambiri akumabwezedwa ndithu akumabwezedwa. Pano tili amatuwazi aulemu komano onsewo